Yuk, satu tabuh yuk. Rauh malih, punia saking Luh Meli sampun mapunia 100 tali rupiah. Inggih. Rauh malih punia saking I Kadek Somayasa, mapunia 50.000 rupiah. Inggih, suksma aturang titiang. Niki malih rauh punia saking Made Dede Arianto sampun mapunia 100.000 rupiah. Lantur saking Komang Perdi sampun mapunia 200.000 rupiah. I Wayan Swandita sampun mapunia 50.000 rupiah. I Gede Eri Karya sampun sida mapunia 50.000. Inggih, suksma aturang titiang. Malih titiang matur mantuka ring Iratu krama sane jagi naur lagan lan sempidi. Titiang sanggra iriki ring genah dana punia. Inggih, suksma aturang titiang. Nglantur malih rauh saking Jero Mangku Darsana Istri sampun mapunia 50.000 rupiah. Inggih, suksma titiang. Lantur malih, rauh saking I Ketut Budiasa sampun mapunia 50.000 rupiah. Inggih, suksma aturang titiang. Inggih titiang matur ring Ratu Ida Dane sinareng sami. Pamekasnyane ring para pametek makasareng sami, duaning Ida Betara jagi napak pertiwi, titiang nunas ring krama sareng sami mangda siaga nyaga. Titiang nunas ring angga pecalang, mangda sayaga ring jaba sisi. Duaning Ratu Alit jagi pacang masolah. Inggih, matur suksma. Rauh malih saking I Nyoman Purna sampun sida mapunia 100.000 rupiah. Ayo, suksma aturang titiang. Thank you. Thank you. Uduh, Yai. Lakén apa? Dumadak lawan Sang Sinuhun. Kena munyi manis. Ngaku tresna. Ratu. Pang sing mara pesu Madé Rai pangangin ngauman pangastungkara dukun. Om Swastiastu. Béh, nyak penabuh niki dingeh tiang masaut tadi niki. Ibu-ibu samian niki Islam nggih. Anggén mawarni malih pisan, Om Swastiastu. Pang kénten sampun, pang sing Madé Rai kan semangat ngaturang ayah mriki. Ida dané sareng sami pang semangat masih mabalih to. Yadiastun kéné becik guminé. Aduh, luar biasa to. Tumbén jani Madé Rai ngaturang ayah mriki ring dija niki wastané niki? Ring dija? Oh, ring Banjar niku nggih. Ring Banjar Cepunggung, luar biasa, tepuk tangan dumun sareng sami niki. Tuh. Kéné semangat semeton niki ring Banjar Cepunggung, Madé Rai jeg semangat masih ngaturang ayah. Jaki niki, jeg sing mikir sesari. Di suud ngigel biasa lagi. Ten ja kénten polih gén Madé Rai ngaturang ayah mriki, pedemen atin Madé Rai. Napi malih kasarengin penabuh ganteng-ganteng, tepuk tangan malih bisa buat penabuh duéné niki. Hah? Khusus untuk beli-beli penabuh. Madé Rai ngelah pantun. Pirengan nggih beli. Adi unap-unap onyang penabuh ya, adi. Durung maan kopi niki. Meli kaman ka Mengwi. Ka Denpasar meli kain halus. Tiang demen ngayah mai, napi malih kasarengin penabuh bagus-bagus. Tepuk tangan malih pisan buat penabuh dulu niki. Saja, yén kéné ganteng-ganteng penabuh Madé Rai jeg grogi ngatur ngayah. Oh, napi malih Madé Rai mriki ngatur ngayah nedeng baja, oh. Jakti, kéngkén ja ngrergabiang cara bunga nedeng kembang. Oh, miik ngalub. Liu lantas i tamu di lengan, teka nagih ngisep iserin bunga. Bes kaliun nang teka, terpaksa baang Madé Rai ja seka besik. Mangkin dumun napi baang Madé Rai seka besik? Kenyem manis maksudné to. Nyén nawang teka li ngatur ngayah dini maan natek sentana Madé Rai besik, nénten wénten jomblo niki siki. Ané kén jomblo. Yo né dini buka kartu naé. Oh, né kén jomblo né. Jaki niki jomblo. Sing kanggo né cenik-cenik kéné, né gedé-gedé Madé Rai mara kanggo. Ampun selaé. Khusus beli-beli tukang kecek niki. Oyong malu nak sorot lampu, Madé Rai saru tepuk adi baju kan tepuk adi. Oh, mara matiang lampu mara ngenah. Oh, bagus. Né Bu Becky tukang lighting. Nak apa sentimenné nénénan? Oh, doh, I love you, Bli. Oh, doh, doh. Né sajan dong éndah, né kumat, nénénan Bli né. Oh, khusus Madé Rai sing nyak ngerayu do, bo expired do tukang lighting. Khusus ané truna-truna kan. Oh, swastiastu, Bli. Oh, siapa namanya? Wah Gus. Jakti Wah Gus niki nggih. Men niki yang di sampingnya siapa? Oh, Beli Kadek dan Beli Wah Gus. Ané kénan jomblo né. Keduaan jomblo. Seken. Ni Beli Wah Gus pang lah tunangan. Men Beli Kadek. Uba, béh, Bukit Asah jukut pangkung, asal kondén sah nak dadi tikung. Nyak nyén tanda ka Gianyar Beli. Nyak, sepa kan orang nyak. Prajani do, seken nyak nyén tanda, Madé Rai ngelah tanah linggah Beli. Tanah sétra dajan umah Madé Rai. Mobil, ngelah mobil-mobil lah. Beli Kadek sayang, sekenang beli berjuang. Tiang mendoakan, apang beli banyak uang, inget beli. Tresna butuh materi, meli skincare, tusing nyandang 5 tali. Kéto nyén Beli. Oh, bajang-bajang sané wénten iriki ampun mudah-mudah matur agung niki jakti Muani-muani jaman jani akéh modusné. Oh, chat di WA, chat di Facebook, ngaku biang kéné, ngaku biang kéto. Wanita tidak butuh janji, tetapi butuh cincin yang melingkari jari. Kéto nyén beli Kadék. Nyalak ané madan matunang cara jani sing nyidang bermodalkan cinta, ten kénten, Mbok, nggih. Meli skincare kan asal paling bedik beji 200 ribu per bulan. Oh, péh kenyem-kenyem kan beliné rayu. Jelema né, Bi, jelema. Sombong kan beli Kadék rayu sing nyak nolih. Jadi belakang bang pogék, bang pogék, kéto lantas. Jeg sajang mula, oh. Ija laku bapak-bapak ini aéng joh né, Adi. Dados nampek mriki, Pak. Oh, benan bén maan balé désa rai jegég. Aduh, aéng nika wantah aéng di tiang kegonjakan. Pamekasé mangkin wénten di tiang riki ring Sétra Gandamayu, no. Ngiringan lantas sapamargan Ida Hyang Betari, no. Ida Inan Sakti di gumi. Nyén sing nyidang nyamin pada, no, ibu-ibu, bapak-bapak sané wénten iriki, ané makita tegalé pang énggal mupu, ané makita warungé pang énggal lais, dados sampun mlajah riki ring sesuunan tiang aja dijamin énggal bangkrut. Kerja kénten bakat jelék-jelék orang aja potong gaji tiangnya. Oh, wénten malih iring-iring titiang riki okan ida. Oh. Dong ija kadén laku kali jani sing bangun-bangun. Yén tan dunda nang titiang ki Gustin titiang niki, yén tan ampun bangun niki. Aduh. Aduh. Gelis-gelisan medal Ratu. Énggalang banjir kéné Madé Rai ujané dini. Aduh. Muntul geluran sing masih bangun-bangun dong apa kadén gaé dori to. Aduh. Rai. Jak sajan yang magena petang ini di situ aja dua payas ini tawangnya. Wéh. Kéngkén. Alon-alon ngeraos akéh truna-truna riki. Oh, akéh truna-truna ditu kéto. Ah, alon-alon ngeraos dados nak istri ten dados kénten gelur-gelur. Ini jani cang pesu, tapi lah cang pesu tawangnya. Dados kénten. Masa cara tuh ada tunangan cang ditu udah macam-macam. Oh, madué tunangan riki. Hah? Sira nika? Tuh, ini paling bagus ada macam-macam. Sira? Tuh, Pak Sudir, tunangan cang, ah. Pak sira? Pak Sudir. Aduh, dong wénten tunangan riki kénten. Tapi ini dong rayu malu rai. Oh, dong ada ya, siapa? Banyak cangké bang rayu, banyak opak nasi jak panak nih nyana. Wéh, sira panak nih? Sing cang nawang panak nih, cang. Aduh, gelis-gelis medal. Rai. Napi? Ai, yén cang pesu, yén cang medal, jadi kéngkén ramé nak kembali di jaboan, Rai. Sampun berambiak riki semetoné di jaba wénten ngirimné ajak duang tali boh 1.700. Oh, liu berarti nak di jaboan. Wénten ngirimné ajak 300 mabalih. Yén suba ramé nak mabalih di jaboan, pang semangat, pang macina, nak jegég pesu urin malu ida dané tepuk tangan. Oh, tepuk tangan dumun sareng sami. Mukere pesu magenep ketagihan gini. Sampun, Ratu. Inggih, pakétan sampun, Ratu. Maka Rai. Inggih, durus, durus. Hai, hai. Hai, hai. Cek aé. Aéng meneng égolan. Ujang ternyata baru cang pesu dong dia. Nggih, tapi do macam-macam tulis nah Ida dané onyang ma diwantil né oyong. Nggih, tapi luar biasanya niki, terus kita tepuk tangannya lagi sekali niki biar semangat untuk malam hari ini nggih. Penontonnya diwantil nih. Penontonnya diwantil nih. Pragina jak penabuhé ujanan beté. Nggih, tapi luar biasa, tapi penabuhnya kan ganteng-ganteng. Sayuwakti. Nggih, kalau boleh tahu yang tadi yang sebutkan Pak Sudir dija lakonné Pak Sudir. Pak sira nika? Sudir, Pak Sudir dija. Ring dija nika menang bapaké? Ring dija? Oh, nika bapaknya di belakang. Oh. Nggih, nah, ngalih anget saru di belakang. Nasi antos sejak Pak Sudir ling tuni cantuannya. Oh, ampun antos. Rai. Napi? Ayo. Ayo lanturang Ratu. Jari ciné. Oh, alon-alon ngebit langsé, cingak né kéto cenik talian sampai yuk panitia sibuk menit langsé ya. Tidurnya macam-macam tebusan di kéné di tongos papayas kan kita kecil aja. Maksudnya? Ndut misi maksudnya. Ya, tapi luar biasa niki untuk penyanggra sampun luar biasa. Kenapa cang sing bani ngocokan langsé terlalu keras? Ada sendok. Karena tulisnya langséné belus gitu doangnya. Rai. Napi? Lanjut. Ayo lanturang Ratu. Oh, alon-alon. Oh. Kénkén ngalih bucu, Adi. Ada. Si, kenapa cang ngalih bucu, cang nak nolih dekorasi né tawangnya. Luar biasa. Luar biasa. Jepit ngalih. Cuma ring dija niki wastané, Bu, sinareng sami. Banjar Peken. Oh. Dia blok-blok kan beli nenenan. Nggih, jakti ring dija niki wastané, Bu. Ring Tarukan. Ring dija, Wak? Ring di mana, Mas, ya? Pas di Bangli. Cempunuk, di mana, Cem? Teh saja mau pergi no bongol, ngene. Ring Cempunuk, kénten, Pak, nggih. Cepunggung, ya, bungut, ya, Cepunduk. Dah naik kenyat, naik. Ini ngajak sing cocok tuh. Sing cuma di Cepunggung, tapi luar biasa niki loh. Untuk dekorasi cingaknya. Nah, gayor suba luung megah. Megah. Nggih, tirai suba luung. Sampun. Cingak nasi ada bunga mitir, jadi ngetuk kéné padang anggona. Nggak, maksudnya nak seni-seni dini gitu loh. Dekorasi alami. Dekorasi alami. Ya, makanya niki untuk Ida Dané semeton titiang sareng sami sané wénten ring Cepunggung Bangli niki. Pangastungkara titiang dumun, Om Swastiastu. Inggih. Tadi delay kan itu. Inggih, masih semangat niki semeton titiang sareng sami. Inggih, punapi gatra Bapak Ibu sinareng sami? Kurang semangat, punapi gatra? Inggih, ngajeng sampun. Inggih, pateh tiang durung bungi. Durung, durung, punyan betelung kotak lah dori. Necen. Dong, né di méja niku. Ada di méja dia kadung, no? Penyanggra luar biasa, Bu, tiang akuin di Désa Bangli ini adalah penyanggra luar biasa. Gercep-gercep. Ini mara cang teka gén busan mara teka ling di sisi busan. Kan cang di tengah mapayas, kopi teka, téh teka, jaja kotak teka, nasi kotak teka. Sampun kénten? Besik cang sing bani naar. Ada kénten? Ih, luar biasa, uling joh jaja kotak aja nasi kotak. Hah? Uling Cianjur. Maksudnya? Anjur-anjur ngagen sing tanjene tiang. Sing kéto. Engkén? Cap jedog. Cap jedog engkén? Jedog legen sing tanjen. Duh, jaat niman kopi jak téh busan wadah morong. Maksudnya? Iya, nak mamorong busan téh jak kopi, dagang yang nyimpang-nyimpang. Oh, nak pedidi. Pang praktis. Iya, nika pun, Bu, ternyata cocok raga di Bangli ngidih kopi jak ngidih téh, ternyata téh jak kopi cap di Bangli. Ah, napi nika? Cap RSJ Bangli. Maksudnya? Nyem. Aduh, ampun, ampun dunia seduh kén ibu-ibu PKK. Inggih. Separan bas kalau mau balik, oko liku dah. Inggih, makanya tadi kita nelpon sama panitianya, Ibu. Ampura, Beli Gus, malih jebos untuk calonarangnya di mana gitu. Untuk di jaba sisi napi ring di jeroan kan kita cang matakon san. Inggih di jaba sisi nika ke gek kita ngacang kan. Aget di jaba sisi ngigel. Aduh, kénten. Nggih, ya di jeroan ngigel bisa buung teng ngigel, Bu. Aduh, kénten. Nggih, soalnya tang lagi M soalnya. Weh. Nggih. M, belum 3 hari makanya agak kusut rambutnya teh belum mampus. Awak muani belum kodok kan gitu ngaku M. Yen orangnya muani belum kodok anak. Man? Ih, tiang niki adalah seorang wanita, Bu. Oh, wanita. Nggih, jati. Apalagi dengan ibu-ibu yang ada di sini akeh nih. Oh, maksudnya? Karena ada perbedaan suatu ibu-ibu niki sareng tiang niki berbeda jauh soal keadaan nih. Napi bedanya? Nih, kalau ibu-ibu di sini kan semua cantik-cantik. Nganggen kebaya semi Prancis. Nganggen kebaya semi Prancis. Nganggen kamen ATBM atau kamen semi songket. Kamen jadi. Kamen jadi. Nganggo pusung donat misi apa dah nih? Pusung donat misi bunga emas. Bunga emas. Tapi niki mohon maaf, ibu-ibunya niki cantik, tapi kayak biasa aja cantiknya gitu loh. Ada kénten. Kayak biasa gitu cantik nih. Adi biasa, kita jegég-jegég ibu ya. Cantik tapi kayak biasa gitu nah. Yening titiang niki adalah seorang wanita yang cantik, tapi cantik tiang niki adalah cantik spesial. Oh, spesial. Spesial. Napi sané ngawinang spesial? Ibaratnya beli martabak. Martabak telur. Ada spesial. Yang spesial? Udah taluh nih. Dua. Atuh. Apa dong niki ngelaos kénten? Sing kan jujur, satu kejujuran tuh luwung lo rai. Kénten saja mula dados nah istri mangkin. Oh. Mangkin dadi Sumanti, bénjang di belakang dadi Sumanto. Sing. Ya, apalagi niki Bapak apa garang Pak tuh, Pak? Ih, beli kacanya dong. Alon-alon ya magadabian ini. Beli kacanya duduk. Ya, punapi Bapak pecalang napi wénten nika? Yang mana tiang jerobot riki kéngkén ya? Nggih, swastiastu beli ganteng. Adi prajani belaé tadi. Sira masan belinya. Sira masan beli. Sira. Sira. Eh, Pak Sudir apa melaé? Ah, sayang, sini sayang. Aduh. Ampun dong beli, ampun dong, ampun dong niki juang lacur. Adi ampun dong. Malam pertama bisa katik kan mabalu. Sehingga kéto Pak Sudir, kayak jujur Pak nggih, ampun Pak Sudir dikit yang bongkar. Soalnya Pak Sudirnya swastiastu Bapak. Aduh. Tiang yakin Bapak Sudir nika bukan keturunan Bali asli. Ada kénten. Ya kayaknya Pak Sudir nika keturunan luar negeri Pak nggih. Oh, kénten blasteran. Blasteran kayaknya. Pak Sudir nika dari Belanda nggih. Ada dari Belanda. Kayak Belanda tuh ada artinya. Napi artinya? Belanda. Belanda. Kayak Pak Sudir tuh Belanda, berag, lantang, tapi dawa gitu. Aduh, disorohné kéto-kéto adi. Sini Pak Pecalang ini demen aja masih gitu. Bong ngagosip Pak Pecalang itu pandengah nih. Oh, napi? Ini dulu nak beli liku nih mereka Sudir, luh pemuani, luh pemuani gitu. Sing luh apa muani? Dah, nih Pak Pecalang masa pepolen tuh mas saut. Oh, kayak gini kok. Dulu nak beli bulu batis sih bencong tuh. Sing bencong, Pak. Apa? Banci. Sing mancing. Sira uning Bapak Pecalang kayun sareng tiang. Apalagi makin agak gerimis, Pak. Nggih, agak gerimis makin tak ikat kan lepas tadi. Adi mudah kéto, adi. Men udah men lepas. Cara mudah tak ikat, tak ikat. Nggih. Kan dados kénten. Men Pak Sudir soalnya udah sering sareng tiang pas Pak Sudir ke Denpasar pasti tiang ke kos tiang apa. Nggih, oh, makanya. Nek kéné-kéné selera Pak Sudir ya, oh. Lasan bajang-bajang ya, san. Makanya yang tertarik sareng Bapak Pecalangnya aja yang sareng kalih. Bapak yang jelengkap limanya. Ah. Ya, satu pantun yang sangat spesial untuk Bapak Pecalang yang lima tangannya dilipat, Pak. Oh. Nggih. Tapi minta tolong bilang cakep jebos nggih. Nggih. Toden. Sepa nengken beli ya nih. Nggih. Nggih, Bapak Pecalang niki pantunnya untuk Bapak. Meli ubi ke Semarang. Cakep. Hujan gerimis di ujung pandang. Artinya? Laki-laki zaman sekarang yang berkumis sangat merangsang, Bapak. Oh, Bapak. Dong nganteg kecepok bulan kebiah-kebiah. Pak Pecalang cium. Cek saja mulu. Bapak Pecalang bisa nyanyi, Pak? Bisa nyanyi? Pak, menari bisa? Oh, bisa. Oh, enggak. Menyanyi nggak bisa, menari nggak bisa. Ngeleak bisa. Aduh. Tiang bakal menyanyikan satu buah lagu untuk Pak Pecalang. Pak Pecalang sira wastana niki? Sira? Pak Botak. Pak sira? Ojas. Pak Ojas. Pak Ojas. Nanti kalau Pak Ojasnya berjodoh sareng tiang, Oh. nanti rubah aja namanya, jangan Pak Ojas. Sira? Rubah menjadi Pak Ajus. Kok ada senter? Ya, Pak Ajus itu ada artinya. Napi artinya? I just want to say I love you. Aduh. Itu lagu. Jadi hilang lagu Pak. Itu lagu Pak Ojas tuh. Saru di petangnya bajunya selang gitu. Wih, ini sih tadi lagi itu Iya, bajunya selang. Bajunya. Beli Sudir udah hadir lagi ke Pak Sudir udah hadir lagi ke permukaan bumi ya. Aduh, diolas Pak, ajak ke patutnya mulih. Kan api. Prajani saling tuding gitu dong. Mara tawang liku muani sing ada yang ngakuin. Nggih, sing kengken Pak Sudir. Ya, nggak apa-apa kalau Pak Sudirnya di situ, nanti tiang aja yang nyari Pak Sudir mereka. Eh, panak nih. Panak, panak, panak. Aja sabar aja sandal gede kayaknya. Pak Sudir, ya kerangkeng dumun anaknya nggih. Oke. Kerangkeng. Kengkenang ban Beli Sudir madaya. Asik. Atine dilema, buka lutung menyinang bulan. Jelakono Pak Sudir tuh. Kena dot mengelah. Nanging Pak Sudir, tenang Pak Sudir. Weh, ngelir panak nake, mai, mai. Adi prajani pecalang tedun makejang. Oh, niki Pak Sudir. Ya. Sing macam-macam. Bapak sastra pernah dukun. Oh. Pak De Sudir masih niki. Pak De Sudir nih, Pak Tung Sudir gitu. Oh, corong Pak Sudir kendan peseng nih. Oh, Pak Sudir, Pak Kadir. Niki pasti astu tentang kakek Bisma. Ganteng sekali. Ada kan kakek Bisma. Niki. Kan kakek Bisma. Siapa itu? Guru Drona. Beli. Oh. Nah, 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 nah. Bang. Ah, drama gong lawas nih. Oh, drama gong lawas. Beli. Beli Cahya Prana. Sapamedal beli semeng sekadi mangkin. Yening wenten tel pelecanan beli durus sama bawosan beli. Aduh, jak luang keprus, keprus, kak, yang ngerokok. Beli Jaya Prana sakit gigi lagi. Yen niki sane pakai payung, Len. Pas kayak napi nih, Kang? Bibi mongkek. Wah, rabinya Pak Sudir. Ibu, salam kenal. Cangkal kenalan malu. Salam kenal Ibu, tiang calon madu niki nggih. Aduh. Calon madu. Punapi Bu kayun? Aman, Bu, sing idang beling nih. Tapi kalau Ibu kayun dados madu tiang gampang, Bu. Oh, pasti gampang. Yen Ibu bangun pagi, ampun ja Bu bangun jam 8 jam 9. Ada sana. Jam 10 Bu bangun, pasti tiang kalau ngomong, Bu, sebagai tiang madu, pasti tiang selalu ngomong. Oh. Bro, nak kal kija Bu semangan bangun. Sebagai calon madu yang baik. Napi kal rereh Bu bangun semang, ke kija Bu mabraya, tiang kal mabraya. Oh. Nah, ning segeh dija Bu mabanten, tiang kal mabanten segeh. Tadi madu idaman. Ibu menang, nggih, Bu, mangkin niki jinah 30 juta cash. Wih. Sugih maduné kéto. Nak berbakti. Oh, berbakti dan berbagi. Pasti 30 juta cash icén madu. Oh. Ibu mandang mantan riki malih jebos, Bu, ke mall, ke Beachwalk Matahari, silahkan. Habiskan uang 30 juta. Itu madu polos. Yén madu polos. Yén madu galak, biar ke polosin cang. Oleh nih kau. Saking berbakti cang jadi madu. Ah. Bu, menang Bu, Bu kal kija Bu sembangan bangun. Napi kelerah Bu kija Bu mabraya, tiang kal mabraya. Niki jinah 50 juta cash yén Ibu galak. Ngeliun-ngeliun nah. Ah. Mangkin Bu menang kan Bu ring jero. Kadung Bu tan bangun-bangun yan kéto. Yé. Maksudnya? Bubu maksudnya jadi primadona, Ibu. Ah. Sing bangun-bangun kadén orang mati, nah kéné jeg saja. Dan dados kénten. Ané truna-truna cang rekomendasi. Sampun madué rabi Pak Sudir, ané truna-truna. Ané icén, ané icén. Penabuh yang truna-truna niki nih khusus niki. Beli Bang Sopo, Swastiastu. Lagi beli Bang Sopo niki. Pedidéné melianan udang warna biru notnya. Yé, yé, jumah titiangé wénten. Ah, pacarnya. Wih, VC dong. Pertanyaannya, Beli Gus, rencananya putus kapan? Benar rencananya ku putus? Maksudnya kapan rencana? Adi polos kéto, Adi. Rencana putus tuh pang jadi suami atau istri gitu. Oh, gitu. Suud status dadi tunangan. Benar. Yén jumah tiangé wénten kekaryan khusus untuk udang biru nak melén. Oke, gitu. Yén udang selem. Pak pejalan. Oh, dia selem. Jalan. Yén udang putih, kadang udang merah, kadang udang ungu, khusus sekegong. Yén udang biru lé. Yén udang biru? Ah, khusus. Khusus apa? Tukang ngejuk céléng. Sing ja kéto, mundur bagus, nah, tautnya. Ingat beli sira wastané beli kan? Kompék, nah, cingak, nah. Namanya siapa? Jelas masaut beli jelema matakon ini. Siapa namanya? Oh, Esa. Swastiastu, beli Esa yang mana? Yang itu apa yang ini? Yang ini Eso. Oh, kembar. Oh, kembar. Siam. Enggak, ah, enggak jadi. Siam uli. Buang bocah ngalih beliné. Aduh. Pandang cang tetap ke Pak Sudir, gén. Oh. Tidak tergantikan untuk Pak Sudir. Apalagi disaksikan oleh Madun tiang Adri. Aduh. Ya, coba beli tuknya aja, Bos, beli. Ais. Aing gedé nih, Di. Ayo. Semangat nih. Lagu lawas kan, Bang? Lagu lawas. Masaut kan Yesu totonan ah. Kéngkénang ban tiang lakar madaya ngalah somah nakal di muka beli. Asik. Pak Sudir, Pak Sudir, lakar madaya ngelah somah nakal di muka Pak Sudir. Sing nakal. Cang sebenarnya Pak Sudir, kok nih? Aduh, mau kejang aku Pak dari Pak Sudir aja. Oh, Pak Sudir. Oh. Ané cén, oh. Adi mengkap itu Bapak Sudir tadi. Oh, Pak Sudir. Nih, nih, nih. Oke, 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 oke. Ayo Pak Sudir, kita ngibing dulu. Sepak, Pak Sudir. Kan, kan, api, coba. Ah, beli selisir, coba beli selisir, coba. Ngoyo, malu ngoyo. Nih. Selisir, coba. Inggih. Ida dané semeton titiang sih. Aduh. Nih. Lampu, oke, nih, kalah, no. Wah, wah, wah. Aman, kok, aman. Nih, nih, nih. Ngawang-ngawang. Bogé ampura anaknya Pak Sudir ya? Pak Sudir, Bogé. Barang mana patuh aja Bapak. Aman, Pak, aman. Aman. Oh. Kéngkén sing, Bang. Boleh nggak Bapak Sudirnya ngibing sareng tiang? Nah. Nggak boleh, kalau misalnya boleh Pak Sudirnya ngibing sareng tiang. Ya. Ngaturang ayah aja, Bos. Kalau dibolehkan Pak Sudir ngibing sareng tiang, mau kayaknya untuk tiang. Cara di lu tadi. Aman, kan. Pesu, buangnya di kéné-kéné. Oke. Dados kénten. Oke, tadi telepon sama ibunya, katanya disuruh pulang bentar. Katanya adiknya nangis, katanya. Heeh. Aman, aman. Pak Pecalang, benah nih, cang Pak Sudir. Nika deh, wau nika. Ini jakti Pak Sudir nika. Jakti. Itu nak busan ditu ngaku Sudir itu ngaku Pak Sudir. Keluarga Sudir deh. Oh, keluarga Sudir. Ah, Pak Sudir ngibing jebos ya Pak Sudir yuk. Ngiring, Pak. Bang, Bang, nyilih kejap po aman. Bobo vaksin pang pat nih. Jadi mau vaksin pang pat nih. Oh, sing mapak sandal. Oke, mriki napa? Napa nih, cen kromoge mriki nah? Mriki, Pak. Mriki, mriki kan kenapa? Ah, nggih. Bapak Sudir. Oh, nak sing banget marah-marah mogé nih nyanan. Oh, ya kerauhan mogé gedé gayanya. Tuli nak sandalnya hak tahu tahunnya. Itu aku udah nimpuk cepok bengor bibih cangé. Inggih. Aduh. Ten kayun Pak Sudir, Pak Pecalang sudah siap siaga jadi. Tapi ini ada sapu ngibing cang jaget nah. Siap. Oke. Pak Pecalang sampun siap niki yang di depan niki. Nggih. Untuk Ida Dané semeton titiang sinareng sami, sané jagi ngibing malih jebos niki bakalan mendapatkan hadiah spesial dari tiang Okaliku. Kenapa nih, Kak? Hadiahnya nika adalah satu voucher menginap 2 hari 1 malam. Wih, ya, luar biasa. Niki jakti niki 2 hari 1 malam. Kebetulan dia dapat endorsement lo kan Nusa Penida. Oh, orang Nusa Penida. Wih. Nanti menginapnya ring Nusa Penida. Oh. Sané ngemolihang voucher malih jebos, persyaratannya berenang dari Kusamba ke Nusa Penida. Aduh. Ayo beli joget. Ngan berenang gitu johnya. Lanang-lanang sané kayun ngibing. 13, gas. Durus nampek niki Pak Pecalang. Ngiring. Ayo belik nih, Adi. Enggak nganang Madé Rai dininya. Joget deh, Pak, joget deh. Tadi tuh ada hujan tadi, Pak. Nah, nah. Aduh, aduh. Asik. Nah, kéngkén udah pecalang ini, nah. Ini kéngkén. Kalau udah banyak becok, pecalang ini, ya. Matur suksma, Bapak. Alon, alon. Alon, alon, alon. Lik san alon. Énten malih ayo ribet niki. Ya, sareng-sareng ada orang ayah. Niki Bapak niki kayun. Nggih, coba lihat nih, boy. Niki, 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 Bapak yang di depan jongkok, niki, niki. Yang mana kayun ribet niki? Ada kayak niki. Mau Bapak kan kayun. Sini, ayo. Ngiring, Pak, sareng-sareng. Ngiring, sareng-sareng, ayo coba, yuk. Alon-alon. Inggih, dados minta tepuk tangannya untuk Nalingkir niki yang sangat luar biasa, nggih. Hip, hip, asik. Asik. Ini alon-alon begenabuan, jangan juga. Ya, iring, iring, jebos nanti. Ajak kumat penyakit rematik gaé gedé gaé. Adi cara nagih pah, adi. Halo, halo. Ini turun-turun, laki mai besik. Adi bapak-bapak, ya, maju, adi. Kenapa sih, kenapa, ya? Tingak, tingak. Mat, beli turun-turun laki besik, turun-turun laki besik. Nah, pas, pas. Ngiring, Bapak. Ngiring, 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 nak banyak Bapak, ayo. Mriki, nak mriki, Bapak, ayo. Asik. Aduh. Dia lah, lah, Bu Ida, dia buat sekolahnya. Asik, oh. Bang, gamelan kéné, Bapak. Oh, sing cocok. Ini gamelan kan. Menang, menang, dua dikit, menang, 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 menang. Mriki, mriki, Pak. Oh. Ya. Ya, ya. Saya tadi ikut dari ini. Aduh. Matur suksma, Bapak. Bapak sira wastan? Pak Peter Kapler. Dia nak perlu awak-awak gini deh. Ini awak-awak. Kisan dibeli. Bapak Ketut. Bapak Ketut Suta. Pinter loh bapaknya nari loh. Nih, tapi yang baru kayak busannya gajah. Oh, maksud Bapak napi? Kayak Men niki kan cewek. Cewek gaduh nih. Aduh. Nggih, matur suksma, Bapak. Spesies langka niki, Pak. Alon-alon, Bapak. Nak gumi Bangli, gumi pariwisata, ada ini macam-macam. Pariwisata. Kanti Bapak bon parfum ini kan kenah bahwa di Bangli itu adalah gumi pariwisata. Oh, napi bon parfum? Iya, bon parfum Bapak itu adalah cap mahal. Mahal. Cap G. G. GPU kan bon. Harum maksudnya. Bangli gumi gesit, Pak, ngangetan bedik. Oh, maksudnya nak agak aromaterapi gitu loh. Ya, Bapak itu cap GPU. Apa tuh? Ada kak-kak nih malun di B tuh. Ini nak lingsir. Oh, nak lingsir. Inggih. Cap B. B apa? Balsam. Si untu bukan. Tolong, tapi luar biasa, harus minta tepuk tangannya untuk pengibing yang sangat luar biasa nih, nggih. Antusias, semangat, semangat. Bumi seni. Iki kengken Pak, kal bangun, bin, ibing. Lantas kayak ngibing malih niki. Apa banyak, apa sih, kamu alis sing ada minyak masih. Ah? Biar ini kok jadi joget perannya. Bé, jeg milin, Bapak, eh. Awas kan bapaknya sing ngibing nah. Jadi mantap, Pak, kamu nyenak, Pak, nah. Nah, main, nah, malu. Sira wastane, Pak? Darmawan. Oh, Pak Darmawan. Ganteng, Pak Darmawan. Hah? Pak Toga. Belum saut kén Bapak Duda. Rai. Inggih napi ya, Ratu? Suud monto magrudug ya. Inggih Ratu. Mangkin napi sesotan dados rai sinten nénten mangkin tababan. Asa kelarang idep jani. Ledang kayun Palungguh Ratu kadi mangkin. Inggih napi sané ngawinang Ratu? Ada dini. Baik. Inggih napi Ratu? Ada né dini ngiring encang jani sing kéto. Inggih. Ada né dija nyi ada né né. Ni ciri-ciri sapen satwa mara ajak madong dori pulas kéné, Sing kéto kan cang matakon cang nak nyi ngiring encang cang matakon nyi inget sing ada né dija dini. Wénten ya Palungguh Ratu, kairing antuk titiang riki ring Setra Gandamayu. Wah, bener nyi. Nah, maksud saya cang ngetés nyi, nyi dadi panyeroan inget sing nyi gitu. Oh, ngetés kéto. Ngetés. Papan jani raga ada né di jagat Setra Gandamayu. Ngiringan terus jani Ida Hyang Betari. Ngiringan sampun margan linggih Ida Hyang Betari sayuwakti. Jadi pang sing énggal ngasép gumi ya. Inggih sampun kénten titiang wantah ngiringan. Bener, jadi lan tangkil apa ja kal tunas. Ajah-ajahan kal tunas nyi, pawarah-warah kal tunas nyi sareng Ida Hyang Betari malih jebos sayuwakti. Mangda wénten iring mangkin niki. Pang sing énggal ngasép lan jani terai. Ayo durus-durus Ratu. Iya ning kéto jalan rai komadabdab. Ayo titiang wantah sairing. Becik-becik kan ngrereh genah tangkil mangkin ring Ida Hyang Betari. Singgih Ratu sesuunan. Inggih Ratu, sesuunan titiang. Durusang medal mangkin. Inggih durus-durus medal Ratu, duaning titiang sareng kalih sampun sayaga nyanggra sapamedal Palungguh Ratu, inggih durus-durus Ratu. Saturan sira palih wani. Singgih titiang Ratu. Yén sampun Ida Hyang Betari kal medal, mén, naom né tawang. Mén, kasihan jagat, tetep kéto. Romper jani jagat. Ayo. Saliké manusa. Wateh ikanang jin sétan gamang dedemit. Wah, nembah lawan yayate sira. Tumut. Wateking déwata tanandawani rika ramane. Singgih Ratu, daja manusa, jin, sétan, gamang, memedi samian subakti ring linggih Ida Hyang Betari. Oh, kali. Singgih titiang Ratu. Yatna, yatna kita makarua. Inggih titiang sampun sayaga Ratu. Oh, yan mangkana wantian mijil mangke sira ipun tumar wonten ikanang saba mandaya. Inggih titiang sampun sayaga niki nyantos Ratu. Sembah tinggalana Triloka sarana. Inggih aksi sembah pangubaktin Ida Hyang Ratu. Oh, iya, iya. Sira nanak sayang. Iya, Maya Kresna. Inggih titiang. Wantian luir niang mautama kadi kanan sembah pangastuti lawan sira kimusa. Kéwala wus tarimanan tiang pamulih sembah lawan sira Hyang Hyang sinembah kaliwara. Singgih matur suksma ning Hyang Ratu. Oh. Wah, wus lumikat yatu mawas-awas ri kraman sira Hyang Hyang Durga Kayuman. Dadi katon sira paliwara désa rai. Tumut kita ngetek lawan sira kimusa. Singgih titiang Ratu. Oh. Ri pamijilan sira rama ya mémé. Yatnian riwus umi barbar wénten di kanang antariksa. Tumedun bar wénten di kanang taruwadira. Mangké wus anglaraken kadi di kanang yoga bar wénten di kanang pamuninan. Kadiang apa? Kadiang apa katon dénten paliwara? Singgih Ratu. Yéning nirgamayang titiang ten kénten jeg nénten wénten sané prasida nyamin pada linggih Ratu. Anana samen pada. Ten wénten sané prasida nyamin pada sayuwakti Ratu. Paliwara. Singgih titiang. Ayo, ingandika amuji. Dong kapan titiang muji-muji nika wantah sayuwakti ya Ratu. Oh, yan mangkana kadi kanan baktin tumaker wulawan sira kibun. Singgih titiang. Enak. Mangke atamian kepalang duduri lampah sira kibun. Baik. Diparaya wage ada dali lumaksana paliwara. Inggih titiang wantah sairing Ratu. Titiang wantah sairing nika Ratu. Enak, enak pada kawin ngamik. Sumeru. Wah, kembali. Wayu, anu mangetuh pitemaken. Duk kapan titiang mangetuh, Ratu, titiang sampun sayang. Luir Sang Hyang Kalantaka. Oh, macet tikang sarwa maurip. Ngrangsuk utari maring sarira luwih. Singgih Ratu. Madale palungguh Ratu kadi mangkin. Minab wénten tel pawecana sane jagi kabaosan, inggih durus-durus Ratu. Wah, kumpali wara desa karai. Singgih. Wang sira nanak, Diah Maya Kresna sayang. Singgih titiang. Wantian suka paripurna ritual sira kibunta kaya mangkin. Ledang kayun palungguh Hyang Betari kadi mangkin, inggih napi nika sane ngawinang? Anana len pariwara. Inggih napi ya, Ratu? Mapan ri. Sampun tedun sira kibunta kana marikanang mayu pada. Sayuwakti. Palungguh marweta di kanang sedera gana mayu. Makueh adruwe gati di kanang sisya sayang. Bakti lawan sira kibunta. Akéh Ida Hyang Betari madué sisya. Wénten iki ring setra ganda mayu, samian sisian-sisian Ida Hyang Betari subakti ring Ida Hyang Betari. Ika wau sané ring pamuunan setra, durung sané lianan sakéto rai. Akéh. Mapan sira kibunta maka pawakan panca. Wenang ngabetuaken sakaluwuri kadang sarwa buta. Muang sasab mrana ri kalane ana wang singsal marwenta di kanang maya pada. Singgih Ratu, wenang palungguh Ratu, yéning wénten sané singsal iki ring marcapada nglarang sané kuasa napi wau nika? Sanan kanang panca buta muang sasab mrana. Sayuwakti ngaé grubug dini di gumi. Sasi di gumi. Sayuwakti. Kéwala. Amungkin jeliange paliwara. Singgih Ratu. Amunta masih sepot. Sayuwakti pisan. Sing ja manusa ne dogén ane keteken karma pala ne ketekaning ruwa bineda. Singgih Ratu. Watekin dewata juga. Kakening dening ruwa bineda yatnian juga karma pala paliwara. Sayuwakti Ratu, nénten manusa nggih sané keni karma pala, para déwa nak keni masih karma pala dan kénten. Yén suba parilaksana, tusing nginutin swalaksana Betara pastika suba bakal mayan ganjar. Manane makan pidan. Sayuwakti Ratu. Dados matios tata wandanan Palungguh Hyang Gauri, wénten napi niki, Ratu? Ini titiang dados uning napi sané bawin pajangma sakadi niki, Ratu. Singgih titiang. Wah, tiang lumbing materi kahanan sira kiwon kemati. Ri kahanan sira kiwon nguni satmaka wawakan Arda Nareswari lawan sira Hyang Nilakanta. Siwa, Uma, Parwati, Yayatika sira kiwon kemati. Singgih, Ratu. Akan Ida Hyang Betari Prameswari. Kéwala cara satwané mara. Inggih, napi nika, Ratu? Pelih bakal maparilaksana pidan adané ditu di Siwa Loka. Duh mawinan ibu kapastu mai ada tedun ka maya pada. Satmaka bawa akan sira Hyang Bhairawi, Hyang Hyanging Durga, angwasa-ngwasi ri kahanan kanang sira. Oh, sing sal parilaksana rika duk nguni ten kénten. Nah, apa? Ika sané ngawinang Palungguh Ratu mangkin riki ring Marcapada. Wantian mangen-angen ri kalaning gumengon sira kipun telawan sira kaka Hyang Hyang. Inggih napi nika, Ratu? Rasa-rasa sebet keneh niku. Ri kalaning inget tekén beli Hyang Hyanging Siwa. Sungsut kayun Palungguh Ratu ri kalaning ruminget sareng rakan Palungguh Ratu kan ngénten. Walau ini paliwara. Punapi nika, Ratu? Sira kipun tuwus aneka gati di kanang winaya. Wenang mangke kawedar lawan kita matur. Piye nika? Wah, tiang. Itu napi mangke Hyang Betari? Wah, tiang. Inggih sampun napi mangkin, Ratu? Singgih titiang, Ratu. Melahnya. Né winaya, nak winaya pingit pasawan. Pingit winayané dengah nilai. Tenget. Tenget. Anak Diah Maya Kresna Poyengane. Inggih titiang, Ratu. Mapan kita wus aweh wara nugraha lawan sira kiwunta. Inggih. Wenang kita ngaraken gati di kanang teluh desti tarang canda. Maka pamintonan manusa ana mari kanang maya maya. Kewala yayatika juga. Napi nika, Ratu? Maka jalaran sira kiwunta ngetut maka redah warwakian sira Hyang Hyanging Nilakanta Muni. Inggih, Ratu. Ditu ibu bakal ngetut runtuh pawecanan Ida Sang Hyang Siwa Guru, bawakan sira Sang Hyang Nilakanta. Mapan ada runtuh pawecanan Ida. Wén pidan ja ada anak sakti. Ngaba pusaka luwih? Ada di wewidangan jagat Medang Kemulan, to bakal nyupati dewa. Itu sabdan Ida Hyang. Enten sabda Ida Hyang Siwa dan Yan mikene. Punapi, Ratu? Enak mangke gelaraken gati kanang kawisesada. Sumusep kita marweta di kanang swadesa. Gawe kering sasab merana, angawe gurubuk marweta di kanang jagat Medang Kemulan. Oh, jadi ke Medang Kemulan ngae gerubuk, jadi ke Medang. Sampun nang sumanang saya, pang yang titiang jeg ngae wug jagat Medang Kemulan. Mapan nika pinaka jalaran sira kiwunta, atemu acepuk lawan sira Sang Sakti Mawisesa. Mangdane wenten Sang Sakti sane saking jagat Medang Kemulan, kan kenten rauh mriki. Nggih, mangkin yen kenten titiang sairing, titiang kal ngaryanang grubug mangkin ring jagat Medang Kemulan. Sira kuyungane. Maringah nggih. Tugas mangkin. Man, raga tugas jani. Nguk jagat medang kebulané ngaé gering ditu. Oh, yén nawang ulian ngaé uug ngaé gering tu wénten yan sang sakti sané saking jagat medang kebulan nyak teka mai. Oh, jani raga ngaé grubug pang nyak anak sakti teka sing kéto. Jadi pang jani ba mangkin ampun pancing kan. Benar. Jadi ngaé grubug lan kan pang sing kasép. Inggih. Durus-durus Ratu titiang wantah. Gagan cangan pecah medan rerenan. Kabentang kanan kiri. Ngarsa sidi. Gunung telung kakak gawe. Telung. Jalak panutang nadak sari. Semut-semut ireng anak-anakin sapi. Kebobongan nyabrang kali Bengawan Solo. Tunjuk-tunjuk, menur-menur, menur jauh-jauhan. Apit udang, apit adung, ketimun kantung, melipuh kaji ketek. Mani mokoh-mokoh kajak nganten. Hei. Dadi rekam sa, nén kirim sa. Wow. Ah, Bang Kakuk nomor satu jelek otok kan. Nah, napi mawinan titiang prasida ngaturang ané mokoh-mokoh cocok anggon ngajak nganten, ya. Mawinan yén suba mokoh ajak nganten, sing tuyuh iraga bakal ané madan meli kasur. Sinah rahayu bakal kapanggih. Rah kinaran getih, ayu kinaran lancar. Yén ba getih lancar, bé, kadé rasa mau tamu hidup di bumi. Sing ja teka amat-amat, sing ja teka amat-amat. Liang pai padi déwék mamudak buka jani nete. Napi sané mawinan? Apa yang menyebabkan? Ah, si masih bahasa Indonesia. Lén munyi telah, toh. Ri sesukat wéntené titiang iriki nyan pada. Saka ngaulung mekul ngiring sapamargan dané sugra sané mapesengan Rakriana Patih Madukara. Ah, pamecikna dadi banyak. Pang para panjaké semangat ngaturang ayah. Cak. Yé, adéng adik nak tu. Ulang, ulang. Eh, ini udah dadi penasaran mara-mara. Biasanya tukang cok-cok, jadi dadi penasaran. Wuh! Cak! Terus, terus. Kali ya lu nah. Terus, terus. Kali ya, terus, sekolah, terus, terus. Nah, jadi pecalangé yang ngetes, yén sing idang celak oto kan. Eh, beli. Pidan nak sing kéné berarti bo ada perubahan. Cuk, cuk. Ah. Nas nih. Mara kauk-kauk celak oto kan. Bang nyak idup sing ijo. Nah, perlu artinya kesinambungan. Ada di pemedale. Eh, tek, tek, tek. Eh, weh, Pak Mangku. Alon-alon, Pak Mangku. Ugas ibi viral, rangda ulung, nén Pak Mangku ulung viral. Aduh. Cik, cik. Raseng dék pang sing pocol, uli bangbang, uli tabunan, mecampur ngajak uli cepunggung, terus, pamecikna, naik, terus. Lek ati, lek ati nyai kéné. Kan, monto uling 2019 dini, uling kopi déh. Jaga kéné penabuh. Ulah sing nyak, pokokné pang harus lancar. Cik, cik. Cik. Eh, tepuk tangan dulu, tepuk tangan dong. Melah béngol bibiré nyen. Woi, lautang-lautang, ya berasa. Wah, wah, nempuh rem bedanduk. Medali dek satu lukas. Wah, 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 wah. Halo, sing pocol jangan deh. Ya Allah. Nih. Nyiriang panjaké tan subakti kapining linggih Ida Betara jagi nangun swaraja karya napi malih napak pertiwi, no. Sané wau sugra Ida Betara masolah Ten kenapi keni sabeh mangkin panjake, Bé. Bareng masih nah. Edah. Nih, bodoh. Aduh, asal pemaan ngaturang ayah di punggung. Ten somok titiang malih. Sira tan uning titiang. Pamaku kari eling titiang. Ah, penabuh kari eling titiang. Ah, pecalang kari eling titiang. Ah, titiang ten eling iwan titiang. Aduh. Asal boleh ngaturang ayah kiri-kiri cek punggung, Bang Bang, Bangli, Bali, Indonesia, Asia Tenggara, dan lain sebagainya. Oh, yang penting madasar nah kajani jo. Tu Betara. Monto baditiang ngaturang ayah, ampunang icen sabeh Betara. Aduh. Napi suksman cepunggung ni to? Monto baditiang uling 2019 ngaturang ayah kiriki, ada ketuane jag sadah, paling sadah, jag cara gelem-geleman goban ketuae di apa ada itu. Kuping kuduk adan mulih tiang, sangoman pengidang jo tiang, ben ceboken tiang, pengganti buat tiang. Santai kawan, gedang. Santai, santai. Don't be angry, gedang. Hei, intinya slow, gedang. Asal ada Pak Sangoman, jadi aman, gedang. Bang, pis 6 juta ke kanggo. Ah, jag ngidang berangkat. Ya, nak lenan oleh karuan mesti ngidang. Makanya tepuk tangan, dumun. Itu pemimpin dini dari STT seka truna-truni. Apa buin dini pemimpin cara bendesa ija bapane bubut tu, ah? Nu dadi bendesa bapane, Bud? Dong jeg sing makabar apa, eh? Nah, intine, bapakne dadi bendesa. Ne, okane dadi tukang kendang. Kewala pragat musuhin jit kendang dogen. Sing taen terus musuhin tepuk, musuhin jit tunangan. Weh, cara gasne ben dadua. Semeton titiange dini nganten mecepuk polone Darma. Jakunya nadane di dauh tu. Pas tak uli kau, uli kocak, jet. Pengan cepung. Apa adane tu? Kundangan das mecelep tau. Ternyata jag ben manin ni resepsi tiang, peh, lek katene. Parkir tiang mecelep pis de, cres, petek, peh. Kada men bo rame. Jag peminum tuak kan ada nang lengkut itu. Peh, minum soman, minum soman, tan, tan, dia kata. Ada pasangnya jag begitu, ide dia bang, sepok. Ah. Ada nak tadi pergi nang mula budu-buduan kene kengkenan dah. Oh. Ngapain mau boyo gitu? Wih. Nah. Yang penting boleh ngaturang ayah. Titiang ngaturang ayah kiri-kiri cebunguk, bae. Tan hitungan titiang pipis, tan hitungan. Sekan titiang. Tan pamangku titiang tan hitungan pis pamangku. Cak sekan pecalang. Bendesa tan hitungan pis dia. Bang, ketua STT ini hitungan tiang cuma kan. Yen titiang hitungan, titiang dadi panitia, oh. Wah, ini bocah punggung, cepung, gung, uling pidan, uling 2019, ngapalang pang pilah gitu. Cepunggung, cepung to dalem, gung to apa? Panak, ban kata. Sing, cepunggung, cepung to artine dalam, gung to artine agung. Untuk mencari yang namanya keagungan, perlu menyelam secara mendalam untuk menuju kesuksesan yang utama. Yes, tepuk tangan aja. Kewala tiang jani sing ugu ketua STT ya, panitia ni Iana totonan. Astungkara tan sabeh wi. Astungkara tan ujanan wi. Yen pidan di lo daleme ujanan grebek. Daweg tiang nyeluluk mriki pertama tu. Tugas ngangon sandal misi kedentu de. Banjir apa tu? Tiang nyeluluk niku ati wek. Bisakan metes tiang benjang ni, kewala sangkaning punika titiang prasida nglanturang ayah iriki ring Cepunggung punika. Subaktin titiang ngaturang ayah iriki ring Desa Banjar Cepunggung. Jani kita munyiné anu. Aduh, intiné. Jeg lega riang paidepan déwék lamunang buka jani déh. Suka wirya tanpa wali duka. Paidepan déwék ngiring sapamargan dané. Cepat, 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 kita kauk-kauk jelas oto kali. Ceh, siap, siap, kalau jantungan mau misi ring kalau jantungnya. Aduh, napi malih Ida. Sampun prasida ngamargiang tri parama arta asih punya kelawaning bakti. Wikan Ida ngalap kapitresnan Yai Panjak, punika para panjak sami. Sutinut ring linggih Ida Sang Maraga Senopati ring Medang Kemulan. Napi malih Ida nénten lali mapunia matetulung kapinging para panjak. Yén cara jani ngalih pemimpin. Yén dados ben titiang aturang iriki ring Jepunggung nggih. Yéning sampun usan bapak ni bubut, nyén adan bapak ni bubut pang beseken. Hah? Ampura nah Pak Komang Mawan, oh. Yén anggap bubut lah periodéné dadi bendésa yén dados titiang nunas ngrereh calon pemimpin. Isi cara ngalih pemimpin perlu apa adané nyonto jenjang pendidikan. Oh, ning jenjang pendidikan dari TK sampai kuliah. TK wénten artiné pang Ida dané sami uning. Calon pemimpin perlu sané napi wastané ngamargiang né madan TK, napi nika TK? Tekad kuat. Oh, calon pemimpin né, yén kar dadi pemimpin mautama harus tekadé kuat. Pang sing mara kalah, be nuju rumah sakit jiwa, be depresi, pang sing gitu, makané tekad kuaté harus teguh kan. Suba lantas gitu, ada né madan SD, sadar diri. Yén suba dadi calon pemimpin, kéngkén raga sadar diri. Oh, raga calon pemimpin, kéngkén caran memikat tresnan para panjaké. Suba lantas gitu, ada né madan SMP, sadar mengenai peraturan. Pemimpin harus sadar mengenai peraturan, kéngkén peraturan uger-uger dadi seorang pemimpin. Tepuk tangan dumun. Suba lantas kita wénten sané kawastanin SMA, SMK, sadar mengenai amanat, sadar mengenai kewajiban. Yén be ngidang ngamel amanat rakyaté, kewajiban dadi pemimpin, pastika mamargiang tar. Suba lantas gitu, suud SMA, SMK, jani mara kuliah. Ku, kuat. Li. Sugro, sugro. Li. Ku kuat, li. Lincah. Oh. Das maplesetan dumuné. Ku kuat, li, lincah. Ah. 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 Artiné kedék. Artiné ijo. Ijo to artiné kebebasan. Yén be ngidang pemimpiné ngilangang kebebasan, apa artiné membebaskan marah bahaya rakyat itu madan pemimpin né mau. Mau. Tepuk tangan malih. Nika té mawinang titiang bé asal Bapak Mawan dados penesuh bé mawibawa, prabawa. Ijo to, ah. Nah, pang sing énggalan nyén kasek, pang sing didian ke mal-mal ke mel-mel, mapan ujan kéné ro. Né penabuhé né metatakan konsep air terjun. Uning konsep air terjun? Waterfall. Waterfall. Angguang belusan sing éngké. Nah, mula gati Ketut Karcala jeg sing ja taén bangun ané madan semengan. Adin beli cai Ketut Karcala, adin beli, adin beli, adin beli, adin beli, citut. Pesuang iban ci, pesuang mai bareng-bareng aturang ayah, belus-belus bareng, panes-panes bareng. Hei. Nah. Sangkan gampang utang yatna. Cara gending cia tu. Iraga ngaturang darma kauripan yén nyidang da ngutang, da engsap, da lali tekéning ané madan ngaturang yadnya. Ané kén madan manusa manut tekéning sesana dini di gumi. La, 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 utang, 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 utang. Hei. Cara tadet ledetan ci, Dut. Car. Né madan pragina daya. Daya wénten. Beling né nganggon mik lepas. Jelek otokané ma-clip onan. Daya orang beli cai. Daya mula cai. Apa mau ada jam itu? Oh, di besok kita, Ji. Lén cang pesu sejoli. Oh. Lén cang hujanan. Oh, oke, oke, oke. Otomatis cang pangéndah. Oh. Pangéndah cang dekep benas. Mula sing nyidang alang anaké buka cai, Dut. Ya. Sing nyidang alang. Sing nyidang. Sing nyidang. Apa mau nanti tu? Wupan dayan cia jelek, winayan cia. Daya winayan cia mula sing alang. Jelek orang beli cang. Ah. Dong beli sebuah luwung. Wah, beli luwung. Nyén sing nawang beli dini. Nyén sing nawang beli. Nyén nawang beli luwung dini. Sing beli nawang. Nyén. Sing beli nawang. Apa sing nawang dia? Betara Siwa. Hah? Nyén kegelaran dia. Nyén sira kegelaran Betara Siwa. Sang Hyang Nilakanta sing ada. Sang Hyang Nilakanta, apa kegelaran Sang Hyang Siwa? Dong cacat to ida Betara Nilakanta ni, makawan. Dong engkén, dong engkén, dong engkén, dong engkén, dong engkén. Dong bedane tugas ida Sang Nilakanta ngubah segara. Ya. Dong kadén wisia, dong nyén kadén beli. Apa ada itu? Wisia sira nginum. Sang Hyang Nilakanta. Sang Hyang Siwa. Makane gadang belum wong itu. Iku mawinan gadang belum. Yo mawinan kanggo contoh dadi pemimpin. Contoh pemimpin. Mapan dadi pemimpin, jeleke malu nepuk mara luwung. Artine pangrasane ane madan jurang, malu nepuk ane madan muncuk gunung sing kita. Bina cara mula padi. Ah? Mula padi tuara bisa meni padang. Nah, setuju. Mula padang tuara bisa meni padi. Padi sing tuara bisa meni padang, padang tuara bisa meni padi. Sing kedo nganggo cara. Meni ke. Bulan. Bulan kata orang. Sang Hyang Ratih nang ora. Sang Hyang Ratih di bulan. Ayo, sing dadi ada bulan tapi sing. Oke. Rem-rem bumi. Sing gebuk kan. Yen galang bumi pedas. Iya. Mikroskop kanggo memperbesar. Artinya mikroskop memperbesar. Sing ja bolong-bolong bulan. Sah, saja bolong-bolong saja. Ya, dong beli ngajak. Saja. Dong beli sesai orang. Dong adi, adi ayu cekek adi, adi sangat. Saja. Saja. Beli, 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 beli. Aduh, belum bisa banget. Apa, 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 apa? Betara Wisnu. Betara Wisnu. Awatara Wisnu. Awatara Wisnu. Kresna dadi Awatara Wisnu. Wah, Sang Kresna dadi Awatara Wisnu kita. Dadi apa itu emas kejagat ya? Dadi apa tu? Sing beda. Sing awak kita. Dadi wong tani. Betara Wisnu turun ke mercapada. Hah? Menanti wong tani kita. Dadi rare angon kan ngangon-ngangon model. Oh, rare angon to. Oh. Aduh, beli nawang to. Ayu to makan di sesama. Hah? Mapan karana swasta. Sing dadi beli ngajar muka-muka kencangé sak mangko aku beli tunggalan. Mapan di bumi sing ada manusia wani sampurna. Artinya ayu to kita cuma aja ada sing dadi nyacar-nyacar anak. Bener. Nah, kita coba kita pangarik kening dia. Igal cia, nah, lautang, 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 lautang. Dano, dano, jajar, jajar. Kate, wayang, kuas, kanu. Belik, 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 belik. Belik licin. Belik licin. Nana, tak ini kebeakan ke masyarakat. Beli das, mana dia? Ding, ya. Sing dadi, Bu, harus menang saya, Bu. Amun tu canggung ayah. Bung ayah? Ya, Bu. Si adat muliang lagu. Lah, adat muliang ajak cai. Jok, jok, uling jadane to. Gianyar. Uling Gianyar, Gianyar ijo to. Tegalalang. Tegalalang. Jok, teko mai ke tangun kangin Bangli ne. Tumben beli ngajak cang, woi. Oh, tumben beli ngajak. Wah, montung igal cai ngatur ayah. One aduh, tutur tamu. Nggih, tutur tamu, Cik. Bawa Siwa Buddha Putih. Maka angkapan yang indah tekena karasa kawasane. Dua, Ki. Engken bawa Siwa Buddha. Yo jejak meklisik. Hah? Mara metu jenengan cangkal meklisik cang boten. Uling mara makena, oh, kena karma, gitu. Weh. Sing beli kan ngrasang gitu. Man, gak apa-apa. Man, gak apa-apa. Apa-apa? Apa-apa? Menjadi kayaknya ngerasa. Beli napa? Yang jani beli ngaturang ya, totalitas tanpa batas. Yaston becek. Yaston becek. Penyanggra, weh. Oh. Ingat penyanggra, weh. Penyanggra, weh. Sami pedampiak. Membalih Calonarang. Kewala di Wantilan. Sing kengken? Sing kengken. Apa, apa? Kabdabang. Penyarik di Google. Ngadong bela kongkong sinurun. Dasar ngadong. Mati aku salah. Nah, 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 bisa, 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 bisa. Gaya cuil juga. Saya bingung. Adi bingung? Ini jalan cang pesu. Oh, oke. Itu pemedal gelung kuri. Oh. Penabuh. Oh. Itu wani mebalik. Aduh. Dodo rumah. Dodo rumah, oh. Artinya yén ba madasar ben kena suci ning nirmala tan peleduh. Iraga ngaturang ayah nyak arep ijo yo. Kéngkén munyin sastra. Kéngkén munyin sastra. Wané, wané, réng kena manah, réng Sang Parama Raja. Yén ngayah itu, waduh, mutuang tulus ikhlas, manah suci ning nirmala. Saja. Sing dadi tengah-tengah. Nah. Kewala wané sing dadi pencang. Iya. Karepe nak menak ya. Maksud ci karpet ménak engkén? Sing nawang karpet nak ménak. Engkén karpet nak ménak? Atu. Atu apa né? Atu tugel. Hah? Tugel terpal. Hah? Tugel karpet. Tugel tikar. Tugel WC. Wih, misi lumutan. Misi lumutan. Kadéna sing ujan. Cang dah dadi percobaan ini. Mara teka sing kéto. Hah? Sangsot kéto. Wih, sangsot kéto. Kéné kenapa? Iya. Nyén ya paling ngantuk cek tulis. Sing kéto, Tut. Yén cara beli cek dengan style. Dengan style. Style beli ya, dengan style. Sing kéto. Cara marut, set. Hot, hot. Caru. Jurus apa ada itu? Ah, caru. Padahal nanang lah hati. Iya. Coba lu srak, cak, cak. Gini. Aduh, engkén. Arep kau menggal sing engkén. Ijo kangin kau ke dini bener. Do arep kau. Né arep kangin. Do arep kelod. Né arep kaja, tenang, raga ngepekin ini jepung. Oke, tuh. Tenang. Bah, men sing beli kapang-kapang aja cang ngigel. Wah, nanya nawang selanturnya ni biar nyén kau kena peh, santai. Nah, sing gega. Oh, ya. Buah wani. Buah wani, bin buah-buahan ni. Meli di Bangli. Buah wani meli di Bangli. Meli gaé di Kintamani. Meli gaé di Kintamani. Saya aja cang alih gaé mani. Oh. Weh, tenang. Tenang. Oke, tenang aja. Asal Bapak. Nyén ada ni, Bapak ni buat Pak Mawan, buat Pak Mawan. Oh, asal Bapak Mawan. Penabuh. Beli tua. Tuh penabuh dong, bocah ngaliang saya di luar. Ini kan bos ada nanti kan. Jangan lah pantun untuk penabuh. Untuk penabuh pantunnya. Woi. Duh, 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 duh. Nanya hidup kiri. Beli tuak, beli sirup. Oh. Cakep, itu nah. Beli tuak, beli sirup. Arak tuh beli sirup. Aduh, aduh. Oh, bah. Aduh. Kéné cing mang pantun untuk penabuh. Yén lekotokan dotonan mula minum oke kan? Ini udah ada, So. I Peri. I Peri. I Yesa. I Yesa. I Giri. Dan teman-teman yang lainnya. Asal gua ngaturang ayah, pragat bungutnya misi arak. Sorot-sorot kéto ada jelema di Bangli. Sambil lang nyuling, tilulit, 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 tilulit. Iya. Nén bangun timpalin nih, ngaturang ayah. Nén timpalin tuh, tit, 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 tit. Wah. Kéto antusias penabuh, eh. Kéwala do, yang penting nyak aturang ayah lo. Oh, tuh. Dingeh-dingeh cang nih, koné kal mewakili PKB 2026. Aduh. Nih, Bu. Oh, nih. Calon PKB 2026. Oh. Saja tuh. Wih, penampilan terbaik yang cara lagu nih. Oh. Latihan cuma 3 hari. 3 hari? 3 hari, 3 malam. Saja gitu. Ya, walau wong tetep. Wah, iya, jadi ngéngéh, yuk, aduh, ini sepatu. Kowe nak lagu tuh tukang ugalé, Man, kira-kira kéné nih, Man. Nah, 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 santai beli. Dong ngalih gamelan, nak di Cepunggung, nak onyang kok aman-aman gitu, Bang. Oh, bodoh. Sing mbok kanggo penabuh dan penari harus ada kesinambungan. Harus adung. Harus adung. Harus anut. Wah, dong. Weh, saya begitu aja kamu, kalian kamu, kalian kan. Jangan sing kéngkén main aja, sing bayar sing kéngkén. Yang. Nah, mulai, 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 mulai. Yang kéné unduké suwud matimpal lah. Kong sing ulian né nyén. Yang begitu. Kong sing ulian né nyén. Yang begitu. Iraga ujanan penabuh pecah nih ngalih. Pang Adil. Pang Adil. Main bareng mulai. Oh, sing, sing, sing. Wah, Déwa Ratu Agung. Kéngkén, kéngkén, Tut. Nén, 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 nén. Pulang penabuh lu menékin gamelan. Oh, maaf, maaf. Oto kalau begini. Oke, kéngkén apa oto ini? Sing di Gianyar aja jalané wuk penting punyan gedang. Oh, adi viral tiang. Adi viral misi punyan gedang, dong di gumi Cina. Oh. Gumi Cina Gianyar, aspal, misi punyan gedang. Tuh. Cang uning Bangli, Bos. Senggol dong. Dong kéto, dong beli nyata ngajak cang main kal ngajak cang hidup-hidup kéto. Nén malu. Gumi Cina Gianyar, isi aspal mentik punyan gedang. Duh, Da cingon. Berarti kéto? Kintamani, Bos. Wah, kéngkén Kintamani itu? View Gunung Batur. Oké, to. Dan ukiran aspal. Oké, to. Semoga cepat ditambal itu. Saja cara satuan itu. Kéngkén? Gunung Batur. Oh. View danau apa aja danau. Oh. Anu, yén sing ulian di Tegalalang tekané jalané bantang nak ngajané kan jauh di Batur. Né malu. Mana tak ipo, eh? Né malu. Gunung Batur dengan view gunung dan danau kalderanya yang diminati oleh wisatawan luar negeri, mancanegara. Datang ke Bangli dari rumahnya. Ah, sing. Uli di jumahné pesu mété uréné ngaku kepelihatan ngajak ke Tegalalang. Oh, sing. Adi kéto. Sing. Nak tamun cangé nak ke Pengotan kan, eh? Pengotan? Oh. Eh, tamun Pengotan ini dija. Uli pelihatan ngajak ke Payangan, jang sing lada. Gumin ci Tegalalang, eh? Tuh, uli ditu tekan turis, eh? Ubud, eh. Oh. Mangkai, tak malu, tak malu. Nah, makasih, Jo. Makasih, Jo. Gumin cang orang beli ini mentek punyan gedang. Mula saja. Gumi Bangli di PC mentek punyan biji. Oh, kéngkén tuh. Né bo sing nawang. Né bo gumi Gianyar sing nawang, nak uling Gianyar sing nawang, kéngkén keririhan gumin Bangli, sangkal di PC né mentek, ané madan. Apa adané né? Punyan biji. Wah, sangkaning. Sangkaning apa? Idup biginé. Idup biginé kéto. Nggih, durus. Idup biginé. Nggih, durus. Lalu kali. Cang sing kimil nih. Balik ya. Tadi marugas cang teka ané dua-dua nyambut cang nih. Wah, yén beli lén. Beli pilihan nih nyambut ini. Pilihan itu. Pilihan. Pilihan. Dari atas sampai ujung kaki péh pilihan. Oh, gitu. Adi bisa beli orang. Ané putih. Putih jeblang-jeblang. Boleh. Wah. Eh, muarang ka orang beli bahan beli ini tuh. Wah, apa orang bohong? Mantap, Bos. Sih. Duh, lek-lek udah di bedan punyan bingin aja memang tuh belum. Yo, punyan bingin patuh cara perawakan beli. Iya. Kalau udah main letak benar, ada rudal Iran yang main kertas. Rudal Iran ini? Oh, rudal, rudal. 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 Ru. Lu. Ru. Ru. Wah. Sing lulus SD. Ru. Rudal. Rula. Ru. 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 Rumput tau. Eh, Tut. Ya. Asal ada nak ngigal, ada nak kuuk-kuuk itu. Ya. Apalagi Ida Betara Napak Pertiwi. Bener. Nek paling genit malu bibirnya. Paling genit, berawal dari genit. Genit, tadi bisa genit. Genit. Ges-ges, oh. Ges-ges. Agak mengsong, genit. Ya. Paling bodoh, kan. Do, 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 do. Ampunang tiang cadang, oh. Tiang sing ngayan riki. Mati ngen tiang. Pang sing ulian né. Pang sing ulian né. Oh. Tapi bawa bayo. Manah tulus aturan ayah. Tuh. Oke, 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 jani, oke, oke, jani, oke, jani. Yang jani mapan i wagu, suba, ané madan, kali tongos, di tensakone. Ah, begitu? Yang penting hasil kameranya pengluwung. Ah? Upload di Facebook, TikTok, YouTube, dan lain-lain. Jangan lupa. Jangan lupa subscribe, jelek, dan klik loncengnya. Ah, sing dadi ngomong betul di mulut. Kira-kira udah nulungin dia. Pencet. Pencet tombol loncengnya. Pencet tombol loncengan yang lenteng-lenteng. Ah, men Sucipta Official sih. Ada apa, Mas? Promosi udah. Né madan Sucipta Official, udah ikut semeton. Oh. Saking Tegalalang. Oh. Lah rauh mriki ngaturang ayah. Siapa yang beli? TikTok cak kena banner. Sangkalango, asal nulis-nulis kerep, jangan isi yang jolok-jolok. Wah, sengaja dah. Apa gue nulis? Apa adané isi sastra, men, men amarano sing isi nyonyo. Kerep. Nggak. Kamu buat kerep itu nulis-nulis yang hitam-hitam isi nyonyo ngelenteng itu, apakah itu tidak pornografi? Lén konteks. Lén. Lén konteks itu harus mula misi gitu. Harus mula gitu. Iya, di toko, di pura. Nggih, nah. Oh, nah, apa pun apa, ya, ada apa, ada ane bos, bos. Ya, ya. Kéngkén pejalan ini. Bang, kéngkén tadi mapan ini kan. Apa ada niat pada memarakan memukul kaula, ada yang pemarakan dané Gusti Patih. Ah, betaran beli, betaran icang. Nah, kita, wo. Ada, wo, di Nida. Di Medang. Ya, Medang Kemulan, ngiring Ida. Dané Ratriana Patih Madu Kara. Beli, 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 beli. Nggih, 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 nggih. Lelor amion ikang sesangku. Oh, menyar merengoreng puri. Adi rasa kowe mau pemiet, ya, pemiet. Ini kanang pemiet. Odel-del mau apuran. Oh, apuran odel-del. Udah mulai nak yang bisa ya. Udah, ben sing ada, ben sing ada. Sing ada saya. Baik. Wang sing enggal kasar. Betul. Tampilan gitu. Nah, kalian yang paling teman itu. Betul, dari Bang ya. Betul. Tahu. Udah tumben jadi penasaran, sudah ping. Nah, sing baru ketiga kalinya jadi penasaran nih, kan? Itu, icang kan. Hei, hei. Icang kan, hei. Hei. Kengkian maksud. Ini mau macam kenapa tidak tanggung jawab? Aduh, lacur, cang yang main lacur. Jadi tukang angkutan sampah, cang main lacur. Hei. Aduh. Hei. Sing cara ngambil lagi ayu apa tuh? Kalau besok-besok itu, apa namanya, itu jangannya itu nama haraknya, nanti utang-utangnya sing jemaknya. Pas halus dia ngomong, "Amah, nggih, mantep, nyangsan gitu." Eh, tapi intinya gini, nah. Oh. Iraga tuh. Oh, dia, tuh, tuh, dia. Ini ngajak timbal ini. Paling kebet-kebet kan malu dia. Mesti janji kengken maksudnya. Kebet-kebet, pengen ngajak timbal nih. Hah? Ini ngomong. Sing ilang logat Bangli. Sing kena mancing lingak raos lah. Sing kena ben ingetang main gelah. Gelah sing inget kena banget munyi gelah. Yang gelah, memunyi sing inget kan munyi gelah. Main malu. Gelah. Sing inget. Tekés. Munyin gelah. Gelah. Beli ada berapa? Egang. Sing udah beli gelah, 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 gelah. Oh. Yang di Bangli, terutama di Metro, ada nih kok. Enggak tuh. Ada bahasanya. Enggak tuh. Gelah, hei. Gelah. Gelah, ada nih tuh. Dong gelah, hei. Gelah, hei. Oh, yo, itu. Oh, yo. Oh, yo, itu. Oh, main ini, oh. Oh. Oh, itu. Oh. Gelah adalah nyengceng jagat ini. Ah. Pantes selamat. Pantes selamat. Pantes selamat, Bu. Tadi kita misi makonceng. Wah. Awang-awang ini orang si makonceng tuh. Men, mana tuh? Konceng lah. Ada yang gedung jagat tuh, Pak Awang tuh. Oh, gedung jagat. Benar. Ani agak brengbreng tuh, Dut. Wah, gedung len, Dut. Oh, gitu. Ini itu mampu. Ini dong begitu, sangat biasa. Begitu? Aduh. Nah. Gelah adalah Ratriana Madu Kara. Wah. Kayak orang tua, tapi yang bicara ini jagat bertanggung lagi. Tuh, tuh. Ingat saja. Nggih, matur, matur, matur. Raris medal Palungguh Cokor Ratu. Oh, iya, lurus, lurus, sampai dulu. Titiang sareng mulai titiang sampun, oh, napi wacane si Agung. Nyapun nyucen sawetana Ratu. Lurus, lurus. Ya, gitu ya. Lurus, saya aku melang-melang salah terus. Iya, sampun. Kan setelan ini sini, sini kan? Oh, kan harus tunjuk kan? Oh, baru kan terus itu, Reno. Oh, ini dia. Oh, baru nak kusdek sih, Reno, enggak? Dulu ini enggak? Oh, nak kusdek pengen yang enggak? Jani gelah orang si negak, negak, ibarat malu tuh. Oh, negak nih. Oh, kusdek ngomong nih. Ngawang-ngawang nawang tikus ya itu. Gelah sarelan rakyatnya matu baru gelah. Ya. Mana salah. Terus, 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 terus. Sampun apa-apa. Kunang dagang, kunang dagang. Yén dané sampun masuara, mungkin patut ya. Jani lemanyu. Inggih, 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 titiang sampun kayang, sareng inggih titiang. Nggih, nggih, Pak. Sampun, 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 ada yang titiang. Ring dija rerehang titiang, ring dija rerehang titiang, Ratu. Di Catus Patuh. Yén rerehang dané di Catus Patuh. Nggih. Mati. Patung. Di Kajang Patung. Oh, mati Sang Hyang Patung. Oh, berbawa. Nggih. Berbawa. Di tengah segala caranya. Paman kecapin rasa gitu. Rasa tanpa singa. Ayo, titiang, Pak. Iya, titiang, titiang. Aduh, pesawat ya, bro. Kéto yén tikna bakti paling saé tapi. Ah, sing ngaku kalah tikna bakti paling. Oh, pang karo beli, aku marekan keliling lingkirane. Wacana. Ayo, wacana. Ayo, wacana. Yo, iya. Mungkin. Siap. Siap. Pesu bahasa murah tiga. Mapan ia nak panak sayang. Panak sayang, apa dia nak? Ya. Paling jelek, Pak. Yes, ya. Lagi apa, tapi makin. Oh, yes, ya. Balik di jangka. Ya. Iya. Iya. Kembang butuh pikiran aku. Pak, 50%. Dia dapat ikan mas, ikan betis pada sini. Dagingnya banyak semangat dia. Iya, semangat kan aku banyak ikan kok ini. Iya, oh, iya, iya. Malih kita ngomong. Lah, sambungan. Lebih powerful. Santunan artinya menekan masyarakat terlalu palang. Artinya bangsa fleksibel, ini lagi turun, turun saja. Jangan turun terus menekan rakyat. Jadi, nggih, nggih. Ini belus, ini belus, ini belus, belus, belus. Makanya banget ini dia. Tegak, tegak, duduk. Yang gelah matangan cara covid sih, aduh. Oh. Sebenarnya bukan selalu hukum jelas. Oh. Untuk jelas. Untuk jelas. Loh. Nggih, Wawan. Nggih, Wawan. Tapi sih. Untuk jelas. Nggih, terus. Untuk jelas. Oke, kemudian tuh. Terus. Siap. Nah, yang ngidang untuk hukum aja. Oh, men beli bekas kelas ya. Beli kawat 5 tali ya sumbang. Wih. Ngawak, ngawak titiang. Titiang sareng titiang. Né jani lan, bilang anaké buta, apa adané lan. Katepung pinari usut tansah. Cara tepungé mau obor bedik, sing ada pelih buat atur paman. Mula saja bener, sirang wijo. Inggih, wonten titiang. Mapan ada nglantas kelah ini di jagat. kemulan. Nggih. Yén baos kuat, keluar jagat Medang Kemulan. Sing ada turun ngamin. Wénten pacang turun ngamin ada. Gemah ripah loh jinawi, asing sinanur ngarwa. Asing ginawi. Apa di celakang ini? Nggih. Pasti kamu. Apa nyelekang Medang Kemulan tu? Nyelekang biu-biu mesti subur, oh. Mula kéto, Bos. Ayo, Bos. Ada gedang. Ada gedang. Yang dia mana ada gedang itu hijau batu. Wah, itu pasti yang. Loh, ini. Loh. Wah. Mapan mangké hana, ratu teka maruah di kandang kedagang. Oh, tuh, tuh, tuh. Mana ratu lian, ajak meliang-liang, tuh. Tuh, sakit panjang. Né mara ajak bener, gelah. Meliang-liang. Ngibur hati. Iku wantah. Mapan jani jagat Medang Kemulan. Berubah masa pengeluaran. Tuli bisa pada tekan penyakit. Sing tawang. Demam. Chikungunya. Chikungunya. Nangé madan. Oh, penyakit tu. Wah. Ampura titiang, ampura titiang. Yéning kadi asapunika manah titiang ring gumi dua bidung mula nénten prasida pacang. Jelék melah kita. Mapan penyakit napi to? Hah? Riwes, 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 Pak. Kecicak oleh gitu anak kamu, wang sidun dalam jagat Medang Kemulan. Udah demi ada bubuk ini. Dan cari-cari keluar penyakit. Keluar penyakit ya, Dok. Waduh, caranya waktu itu. Hah? Apa yang kita Alih, alih akar permasalahan. Yén sing bakat ngundang jagat Medang. Nggih. Kemudian Paman Rapriana Patih. Telung itu di jagat di Setru Ganto. Yén sing ngidang ngepukin di pon pisiring jagat Medang. Kami iraga harus meriksa, ho. Begitu kalau mayu, ho. Ini sing dulu kalah ke Setru. Gitu, yang betul hati dulu. Kaya waktu lah. Ayo, kita malu pun itu. Iya, betul. Mangké nemu dina sami karo umat waktu. Lalu kembali ke Ini bola ini betul. Urutnya ilmu pengetahuan. Ngalih kumpul nang matang tatak merana. Mugi suda kasaraswati olih Dewi Saraswati. Nah, aduh, yén kadi asapunika, mangda nglamung. Urut. Yén jalan paman, tua mekar. Terus berangkat. Terus itu anu mayu. Sige, sige, terus. Main warang, main warang. Ini mau warang. Dia boleh kan, dia coba pakai dia pesu. Boleh kan makan sayuran seduhan lengkap. Boleh dulu. Iya. Oh. Waluya kaki Sang Hyang Ratih nyelang. Sang Hyang Ratih nyelang cara. Apa nih? Yén Sang Hyang Ratih cara bulan, nah, sing kita. Hah? Yén zoom di mikroskop. Coba. Taruh dulu. Tak zoom dulu bungutnya itu. Saya tepuk amu tuh. Domplek muanya. Ngawang-ngawang sing plek tuh. Tompel. Tulis anak kena bentang ingetan. Oh. Nih, yén beli ané baju barak nih pasti nak ané demen ke dewan-dewan. Wah. Pasti demen muspa kan? Wah. Tibi pas Saraswati pasti nangkil ke Pura Goa Lawah. Wah. Benar. Wah. Wah, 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 wah. Nah, benar, tulen, nah, tulen, nah, ngenu. Ngenu kelelawah nih, lungsur dua bibit nih. Kumis itu. Jangan salah, begitu tuh. Titiang parekan ratu paling sayang. Ya, paling sayang, paling bagus. Kamu jangan don't judge book the apa? Beh. Don't judge. Oh. Don't judge book, book. Don't judge book the cover. Jangan lihat tampang dari luarnya. Kalau nanti ini kumis pelawak bisa deket di face-nya kamu, bisa kamu ngar-ngar gitu. Ya, pertanyaannya cuma satu. Apa? Kamu mau nggak kelelawar mau nyangkut di sini? Jawabannya cuma satu. Apa itu? Enggak. Kalau benar kamu mau, silahkan. Kalau aku mau, kamu mau apa? Aku mau apa gitu? Oh. Ulang pertanyaannya, kéngkén. Kalau aku mau, kamu mau apa? Aku mau kamu nyuang aku. Nah. Kabeh sugra. Cumi maseng. Dan lain sebagainya. Kita pas munafik beli. Bajang-bajang, jegég-jegég ini rayun nang malu. Wé rayun nang. Ajak ikan berangkat buka basang seduk gitu. Rayu gitu. Gendeng, Bang, ya. Hah? Maju. Maju gitu. Kulit ini kamu. Maju belik no. Eh, Dut. Dut. Yén nak pragina nang nganten lah gitu. Pragina nang nganten lah gitu. Maksudnya? Mula pragina yén onén bani nganten lah gitu. Sing bani bok-bok. Asal pragina onén bani nganten nyuang anak luh ané muani, ané luh sing bani nyuang anak muani, berarti getap. Oh, getap gitu. Getap sing bani bok magending. Contohnya cai onén nganten. Cai. Cai. Cai gosdek. Cai misi gosdek itu maksudnya. Kamu mang dunia onén nganten. Dunia. Palingan kamu tidak kotokan. Nyis nyuang kamu. Sombong kan. Wah, bibian beli pengantin. Iya, iya, tengah ruang, iya, ada pengantin. Sombong kan. Sombong bisa ngomong. Kamandanu deh. Wéh, ini hati. Eh, jangan salah. Oke, oke. Jangan salah. Di belakang ada Jero Dodi yang baru menerima, yang lagi mau apa? Apa namanya itu, suruh meminta itu? Melukat. Mepuasa. Hah? Jani pengasang. Yo ngantén. Kéwala sing dadi. Oh. Ané dadi bisa kali sampai itu aja. Wéh, apa nak jegég-jegég kéné ayu nanti. Marerot, majejeh, banci, banci, marerot. Nyén lo. Nyén orang beli banci, nah. Nyén orang beli banci dini. Wéh, asli cewek, wéh. Cewek. Apa tuh cewek? Yén cek konén, wéh. Don Bang Wéh. Cek Don Bang Wéh nih. Cek tadi jadi. Cek pasti wéh mana nih? Cedok. Yén cek ngelendok. Bono marung juga. Nyén sebenarnya ruang ini, nah. Ya, potong kan aja ya. Eh, nah. Wéh, Mak. Eh, desa rai. Oke, Jen. Tenang. Thank you. Ibu-ibu nak bunga ngintip besar. Dah, saya buka. Apa tadi di sini? Sabar, sabar. Tapi mana ulang, ulang. Ah, nanti besiknya gitu. Nah. Ati ngindang buka desa sapi bali ngisi uli duri. Jadi nemi sitai. Hei. Eh, ati ngindang buka desa sapi bali ngisi uli duri. Jadi nemi sitai. Ubah, ubah. Beli apa lagi? Ada kan beli jak pakai ini ya, nak? Ada adi ngindang buka ke desa sapi, tinggi uli duri. Kenapa kenceng kebes? Aduh, jangan salah. Nah, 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 tak kencingi mulutmu, tak kencingi mulutmu. Oh. Apa nih? Aduh. Lah, kéné suba agaté manu mati. Yén gua sing apa ada tuh gending nih. Ini apa-apa di tawang gending. Ya, api mau bisa gua jalan ke sedang sing tawang gending. Oh, beli satu banyak. Eh, eh, itu, itu, itu. Belajar ini dia. Mundur. Kita makin apa tawang gending. Aduh, nomor satu. Yang tiga, nomor dua. Nah. Yang nomor dua, Ya. Nah, ngalang deh, Bang, ngalang, Bang. Gede, Bang. Wan, wan, tidak foto kan, eh? Oné. Ada di sidangnya, udah. Ada alasan beli dan Asik. Bangun semangat bilang wai, ngucapang selamat pagi kita. Dia tontonan tadi tunangan. Beli waktu sayangin beli dan jelek belah beli. Tiang harapan ada kena emang gedung, apa beli Mikirin ati kan balik dong. Gini. Oh, apa saja, apa saja. Nih, ayo bangun, dia paling bagus sama itu ya. Aku baru malu tuh. Mikirin ati kan beli demen. Kadang kenyem-kenyem padidi mula saja adi to nak muani. Yang kloter ketiga, kloter ketiga. Jani kentut kartalo kalau. Ais, boy. Hah? Ini kan beli. Dengan ini mas ini. Pepedingan malah matur. Wéh. Wéh. Sing cucu-cucuné nampekin. Cucu-cucuné nampekin. Inggih. Wawanin malih apisan. Jauhin magending, mau hidung. Sing sobat biasa beli mati. Hilang fokus sama gending. Juga sianto paling sayang. Pura ula cui di tetangga di Ingatang ati, rasa butuh bakteri. Beli sepitel. Ubah ati beli sepitel. Ingatang ati, tresna butuh bakteri. Eh, dia sepitel nasi di daerah. Eh, tadi pasti muani. Tiang ini jani. Ku jelek misi uya tai. Jelek mirip sama mani. Jenengnya memprihatinkan. Eh, beli macelana putih. Malengan masih putih. Batis putih, mua putih, gigi putih. Rupa beli mirip calon putih. Eh, beli mabaju barat. Matadong masih barat. Ujung beli masih mawarna barat. Ireng topat beli besar barat. Ura-ura anu. Uyak barat. Ini bisa ada. Ini. Udah beli gumine panas hati. Sing apa Tiang kasata bareng cabang. Yén tiang dadi punten. Eh, jani. Nah, iya, iya. Yén tiang dadi punyan cempaka ané mie. Beli kal dadi tangan tangan. Makeber, kecos, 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 kayak malu nak itu, dangap, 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 dangap lain nih, kecos, kecos, matekep di bangkiang aji. Terus, dua, dua, tiga. Bang, nyanyi apa ya, Bang? Jajang aja nah, sang oman ini nah. Gus Bek, Gus Bek. Yén tiang dadi sundesa. Setan. Yén tiang dadi punyan cangik né badui lanyi. Oke, oke. Dui lanyi ini di jauh. Ini ada awak punya. Di malu. Malu, malu, malu. Nah. Nah, tanya satu jak. Ya, malu, ulang. Yén tiang dadi punyan cangik né madui lanyi. Tiang kena di tukang potong nih. Adi tukang potong, Adi. Majalan nguripe di malun Adi. Halo, bené kuting-kuting. I'm sorry, I'm sorry, because today I'm in my dress. Yes, I like it. It's morning, no? Or yes. Hey, no good, no pie. Oh, no good, no pie. Apa dia? Né ciri-ciri pidan orang belajar bahasa Inggris, dia sampai dong mau sama di Oh, don't worry. Yang jangan pertanyaan nih, mungkin benar tuh. Dini tiang perlu takon masih nih. Tapi yang nawang mendep. Apa? Nah, khusus buat negara ini. Apa, apa tuh? Yang ikan sakral apa bahasa Inggris nih? Ikan sakral apa bahasa Inggris nih? Apa? Fish. Ikan apa? Fish. Ikan fish. Fish. Sakral. Sakral. Hah? Seperti. Pelih. Pelih. Pelih, pelih. Aduh, pocol. Pelih. Spiritual. Spiritual. Ah. In bahasa Inggris ikan sakral. Hah? Bedway. Iya. Oh, ada bedway. Ikan sakral bahasa Inggris nih. Bedway. Bedway. Bani matiang bedway. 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 Bahasa Inggris ikan sakral. Bedway. Yang kita kok sakral bedway. Yang sakral, oh, aduh, nak, mancing tuh, mancing apa tuh? Bedway. Cang bani, cang bani, cang bani, cang bani. Adi. Jangan le. Adi jangan le. Jangan. Eh, beli sangoman. Jangan le. Eh, beli sangoman. Sibuk be mani. Ajak melalinya ke Cokroaminoto. Kremasi ragane. Bos doh. Bos doh yang ke Cokroaminoto. Bos doh. Iya, ajak melali. Ada ke Cokroaminoto, ke Ceko Maria. Hei! Hei! Hei, kene, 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 kene. Eh, bisa ngomong. Mani, ada ke? Ada ke Cokroaminoto? Bapak misi kenyap. Saya ingat beli sama lo. Di tengah lawan di sisi. Inggih tiang beli. Kéngkén ada telepon kanan beli kalau ajak tiang apa kalau ambil. Beli, beli itu jak tiang sareng beli sareng tetijong. Tiang pada semetakan beli napi rereh beli niki. Sira beliné sareng tetijong niki. Sudah aku. Yén kemanahan aku bilang colohan bilang mangkin kubuin poin-poinnya saja kita langsung tembak di tempat. Bagus kan? Oh, tapi kalau kata pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Sayang. Tak kenal maka tak sayang. Sayang kenal tidak sayang juga. Harus sayang ya. Janda subuh kira kan kira kita belum. Nona, nona cantik berdua. Oh, niki Gusti Patih. Oh, Gusti Patih saking Jalan Bawi. Beli, yén mapana beli mulih bagus beli saking Medang Kemulan. Yén ing dados titiang uning beli sering ketiga mriki, napi beli mriki ke sentro. Napi tedudan beli sareng ketiga mriki. Hah? Nggih, yén artiné sama-sama tahu, saling mengenal, kalau baos mara, tak kenal maka tak sayang. Jadi, pang beli nawang berarti cekek yang sareng kalih beli. Yén tiang ten wénten kios. Enggak, sama. Iya, sama aja. Ya, bilang saja. Malu-malu kucing. Orang yang sampai ada. Maksudnya kan lah, punya kan bagusnya tuh rugi. Tuh. Rugi, sejauh yang saya ada dia, Maya Kristen. Ada tuh. Aduh, saking aran manten sampun cantik. Harum. Lawan. Ah, yén titiang, yén titiang. Benar ya, Ki. Tujuan beli rauh kembali ring tengah. Tapi tujuan. Pertegas, ben pertegas. Ada tuh niki Bang Tegas. Bang Tegas niki. Oh. Tujuan saya kemari adalah mengalih orang yang membuat jagat raya ini bergetar. Oh, dia ada perlu main. Kau ngalih ané ngaé wit ini di bumi, ngaé gubuk ini kéto. Ampura dumun tiang beli sareng tetiga. Yéning titiang dados jujur, muné tetiang tiang, mesti tiang kal jujur. Ini ciri-ciri jomblo ngenas ya. Pang beli nawang. Ané ngranang gumi Grubug nika sing ada lén tiang ané ngranang sareng kalih. Tiang sampun sareng kalih ané ngaé Grubug. Aduh, masa cewek secantik ini bisa menyakiti? Apalagi cantik, ayu, menawan. Oke. Beli, pantes munyi beli jujur tapi menyakitkan, tapi nawang tiang suba ngaé Grubug gumi dini. Sing percaya beli. Tiang sampun sisya Ida Betari Bungut dini di Setra Badayu. Oh, aduh, wong pawistri. Ayu rupanya kewanya, hatinya pisayu katung. Dongeng nih, akar permasalahan ini. Ini sebenarnya bengkok. Karena sebelah itu yang orang sebut yang jujur ané madan tiang ning Grubug gumi dini. Mapan beli sing percaya tapi ini. Hah? Itu ngelalakan aja bukan sekedar. Oh, sing percaya. Ya, pula, pula, pula. Sing percaya aja dulu. Percaya, percaya. Sing percaya jadi kalau ada yang kesaktian ya. Mangké sampun jinayang Ratu. Tonton, tonton jadi kesaktian yang maya pesan. Ratu. Tonton, tonton jadi. Nel, makin nemu, makin nemu. Makin nemu, makin nemu. Hati-hati. Hati-hati, pemberitahuan jangan sampai lewat kaum ya. Anggi Bit, jangan lewat kaum ya. Nanti kalau kamu lewat kaum, BPJS jadi tanggung. Nah. Amun niki titiang sampun nyarengin Palungguh Ratu. Yén kadi asapuniki, ten purun Ratu ten mani napi wastané nuak ané madan Garuda Mas itu pocol titiang marah. Ya. Di mana kekuatan kamu kalau sudah gini? Wah, bocor. Nih, di karpetnya kan nguluk kalingan itu. Bocor, bocor, kayak gini. Aduh, tan todol, tan todol, sikat. Ayo. Ya, ada apa? Ada apa? Oh, kamu tadi dah suruh keblok itu ya? Oh, Kloto ya? Ulah Cina, kamu ya mau jadi ulah Cina? Sebut tadi kesaktian cang. Sayuwakti. Ya, ini dong macam-macam tentang kesaktian cang. Sakti sayuwakti, Ratu. Ngelapor jadi Hyang Betari. Orang jadi Hyang Betari ini ada kematian. Antek-antek. Berapa bulan? Ayo, dulu, dulu, satu. Singgih Ratu, Ratu Hyang Betari. Durus-durus sang medal Ratu, titiang sareng panjenengan desa rai nyantos jabuan Ratu. Durus-durus medal Ratu. Adiang parang kita matur di gelis prapti. Mawali bareng wénten di kamar jeng sira kiwon kekayeman. Aduh. Wau wénten antek ring Medang Kemulan mriki sampun padem jang antek-antek Medang Kemulan. Patih saking Medang Kemulan, Ratu. Sira Rakriyana Patih Baka Taping Wijang. Mara wénten di kandang Medang Kemulan wus pejah. Sayuwakti, inggih, ya, Ratu, sampun prasida pejah. Antuk titiang sareng né. Saya tiang Betari. Ban mangkin asapunapi mangkin sampun ya. Inggih. Sira Hyang Betari Durga aruwe kaki di kandang wilayah. Mangké sapisanan atag watek kandang perencangan nira peresan. Inggih, Ratu. Bang Hyang, Bang Hyang. Titiang naungin sisiang-sisiang duéné, Ratu. Wah, lan maksana gelis maksana. Ayo, durus-durus majantos dumun, Ratu. Oh, yeah. Luh, adén-adén mau jang makejang. Pesuang, pesuang iban i jauhnya, Luh. Mai, mai tangkil ring Ida Hyang Betari. Gebras, gebras, Luh. Alias ibané tongos, Luh. Dija sepatut ini tangkil kén Ida Hyang Betari, Luh. Nah, matur, matur mangké, Luh, ring Ida Hyang Betari. Sampun pada tangkil sisian Ratu mangkin. Yén malu paliwara. Punapi nika? Jelaku ben besik sisian méméné. Saja. Kénkén kipa ya. Adi ben ilang ben sik, Adi. Adi tengawang jak telu ya. Adi di tengah jak dua. Pah miripna kari metiktok kan di belakang wau nika ben besik. Méh. Kéné bok sisian mémé paliwara. Pah, kuangan mas moting niki malih kidek tuh. Yén semoting ija laku. Di Sayap Beauty Salon. Wéh, promosi cai paliwara. Wéh. Wah, wus lumikat liwat kanang sisia. Maka perencangan nira peresan. Iya. Watek kanang buta buti. Yaksa yaksi jin sétan gamang weragala weragali wong Sumedang. Maka ancangan sira Betari Dalem. Maka perencangan sira Hyang Betari Durga. Watiang natan singsan kaya kayang saturata. Mangké sira kiwunta. Angatang gelikan ada persamutan lelek. Mapan bipraya. Anglaraken gati di kanang panca buta sakaluwiring yang sasabarana. Yatanian aniwakaken maka gati di kanang panca durga mari kanang angga sarira. Yan mangkana kadiang parang. Menawa tinutan tinut kita bipraya paparan. Angrug gati di kanang jagat Medang Kemulan. Kénkén masaut, masaut nyi, Luh. Request. Wah. Sampun samian niki ngiring sisian-sisian duéné, Ratu. Yan mangkana kaya-kaya saturan. Kena. Mangké gelaraken gati di kanang gegelaran suang-suang. Rugaken gati di kanang jagat Medang Kemulan. Yatan mateman paguyangan warak masih lemeng-lemeng. Minton kita bersama pinaka perencangan sira yang. Bedeng ké bisa nyijaunya lo jauh wuk jagat Medang Kebulané pang jag penyalaté. Jadi apa nyi bisa ditu edeng kawisésané? Jadi jarang bisa. Nah, digelis lumaksana kalaganta prasana. Kéngkén bengong nyai ajak makejar. Kéngkén. Tekepna ban bok, kuping ia sing dingeh apa. Aduh, né kuangan mantéh né bendék né sisian. Kéngkén, ngidang apa sing, sayaga apa tusing, masaut, masaut aja lo. Gitu, yang semua gercep-gercep né sisian Ida Hyang Betari. Jani betih ngayang, bakén ya onyang, ring linggih Ida Hyang Betari. Apa kéto suba lo? Nuju nyatur désa, angawit ring sasangkana. Mangké antékakena Sang Sakti Mawisésa maring Medang Kemulan. Lamakana sida. Orang pianu pakrikanan Sang Betara. Demikian, apa yang kesulitan pasti lebih. Iya, iya.